My people, my people, wahala don finally jam network. Hey, e don jam network. Yul Edochie side chick slash baby mama, e don come go cry as im expose her gardener wine baby for Ugezu, J Ugezu. My people, na kpai o, na kpai, heavy one. Christabel, una know say she also is a movie actress. She used to produce her own movie. She is a director as well. So Ugezu, J Ugezu, they know each other. My people, una remember say Christabel, she born pikin newly for Yul Edochie and her baby boy. Christabel don let the whole world know say she don born a new pikin wey just resemble Yul Edochie, and Yul himself, he knows. My people, matter full here o. Na so Christabel, e go find Ugezu, J Ugezu. Ugezu was shooting a movie, as I hear am, according to the news. Na Christabel go dey beg Ugezu say please, he wan talk to am. Say e dey am very urgent. Say she no know who she go talk on trust again. So many people wey she don dey lay the complaint and tell them wetin dey happen. Instead of the people to help her out, dem dey go dey give am, package am, even add more to the Austin now. The thing wey she don see, na she say she go open mouth because her gardener wine baby no be one time, no be two time. As Christabel talk am o, even the time wey she get belle, she come dey notice some certain things. That is why Christabel come look for Ugezu to let am know wetin be the condition right now. Say that place wey her gardener wine baby know, she ma, she don go that place, come back. My people, matter tie gele o, e really tie gele. But before we delve into the main matter, permit me to greet each and every one of you. Na Hot Kongosa Gist be this. Welcome back. I thank all of una for your prayers, your support una dey give Queen May. It is so, so, so important. Make una continue to dey support her and pray for her as well. And I also want to beg una, please, my people, like my video, share my video, and subscribe if you haven't. I do really appreciate all of una here. I am super duper grateful. My people, this matter, e really tie gele o. According to the information, Christabel dey cry for Ugezu say Judy Austin wan kpai am, kpai im pikin. My people, make una hear matter o. Christabel don tell Ugezu say Judy Austin no know say she, Christabel, she has come to stay in Yul Edochie's life. Say the pikin wey she born newly, newly, say e don make one consecutive week wey the pikin no fit sleep. Anytime wey e reach 12 a.m., the pikin go wake up, dey cry, dey cry till morning go break. Na im Ugezu come tell am say, na im make you feel say na her gardener wine baby wan kpai your pikin. He say, ah, no be so. Say she go meet prayer men dem, make dem help am bless im house, because she come dey feel say maybe something wey she no know dey the house since. As the thing come see pikin, im come carry body, carry power again. The whole prayer people dem wey she ma don invite and the whole place wey she don go, dem dey tell am the same thing. Say na the woman o, the woman wey im dey with the pikin im papa, as in the child papa, the woman wey dey with am right now, na she dey torment you like this. She wan comot you, comot the pikin. My people, my people, as if that was not enough, Christabel come talk say im come find way to confront her gardener wine baby. Come see am, come confront am say make im stop to dey pursue im pikin. Make im stop anywhere, anyhow. Say im pikin and her, they no get anything in common. My people, Christabel don go tell Ugezu, J Ugezu say she no fit continue to dey close her mouth again because the pikin, if something do am, na she wey dem go hold. So im wan make Ugezu bear her witness for wetin wey she go do. Say no be the first time, no be the second time. Even when she carry the belle, Christabel talk say she see wetin wey she suffer, wetin wey she just encountered, all the challenges, but she was able make she bring out the pikin. Now, na agadi na my baby wan kpai my pikin o, she wan kpai my pikin. I don see am for dream two times, and the thing wey she dey hold for hand na knifey knifey, dey go towards my pikin side wey dey sleep. Mrs. Christabel dey cry, dey shout say agadi na my baby wan kpai my pikin, the same way wey dem carry hand kpai Kambi. My people, Christabel come dey cry for Ugezu, say please make Ugezu no allow am make Judy Austin do wetin wey she wan do. As a matter of fact, make Ugezu go let the Edochies dem know who Judy Austin be, because the one wey dem dey see no be the one wey im really be. Ah, na that one na im draw my attention pass o. Ha, dem say the one wey dem dey see for media no be the real Judy Austin. Ha, Christabel don tell Ugezu, J Ugezu, say please make him help am out. Say him na the only person wey go fit talk to the patriarch, and she also believe say the patriarch dey listen to Ugezu. My people, my people, Ugezu come dey ask am say, how long wey this thing come dey happen? He say since wey im come outside, come let the whole world know say she don born pikin. If na bad thing to celebrate pikin wey you born, if na bad thing for make you just dey like this on your own, you no dey put yourself into any wahala. As agadi na one wey be dey drag am up and down. My people, no be small something o. Christabel don talk say please make Ugezu, J Ugezu, help am out. As agadi na one baby wan kpai am. The thing be say na im pikin wey for midnight e no go sleep again, e no go sleep, e go dey cry, cry, cry. Christabel say that midnight na the time wey pikin suppose to rest. Her own be say she go dey cry, cry, cry. She know say this one no dey normal again. Ah, my people, something dey happen o. As agadi na one baby dey pursue Christabel, Christabel don go tell Ugezu say please make him help am out. Make Ugezu talk to the patriarch at the same time. Make dem talk to agadi na one baby, because Christabel dey talk say she has come to stay. Na the thing wey she know. Say in as much as say she don born pikin with Yul, make agadi na one baby comot her mind wey im dey. Say she ma she dey strong, but she want witness make dem know wetin wey Judy Austin dey do. Say Judy Austin dey follow am, no be one time. Say she wan kpai am, kpai pikin. And when she come dey think say na like that o, play, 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 Yul Edochie first son, e come kpai mysteriously. Na im dey make her, make she ma no take chances. My people, my people, as she come tell Ugezu everything, Ugezu tell am say him ma, he don hear part of the story. He don hear part of it, but he no be don hear the side wey agadi na baby wan kpai Christabel. Christabel say yes. Say she wan kpai am because what? Because Christabel born pikin with Yul Edochie, and the thing dey pain am say, how come Christabel go just dey manage another home with Yul Edochie? She no fit stand say Yul go share himself with another woman and her. My people, Christabel don tell Ugezu everything. Ugezu tell am say make she no worry. If she dey hear any kind of noise, true true, make she no open. But at the same time, make she no worry. Say as Christabel don come outside, come open mouth, talk wetin wey e dey happen to her. My people, things dey happen o. Agadi na one baby wan silent Christabel, silent pikin wey Christabel just born for Yul, because of jealousy, because she no want other woman make im dey close to Yul. Even when Christabel dey on her own lane o, even when Christabel dey on her own lane. Now na kpai wey im wan kpai am. Imagine, imagine. Christabel don do the right thing to talk to Ugezu, because we know say Ugezu go really help am out. Ugezu go really make sure say everything is done so, so well. Agadi na one baby na winchi winchi o, na really winchi. And all this thing wey Christabel dey talk, no be say im dey see am for physical o. Na anytime wey she dream, dey see say agadi na baby wan collect her pikin from am, collect am from am. Even she don come kitchen, go kitchen there, say she wan make food give pikin. Ah ah, my people, as Christabel no agree inside dream, she come dey struggle, say, "No, no, no, I no go agree." Na im come say, "Okay, I go kpai you pikin, kpai you. Make I see how Yul Edochie go dey come this side." My people, Christabel don cry for Ugezu tire, cry for Ugezu tire, tell am say, please, make him no leave am alone in this. Make him no leave am alone in this. Say agadi na one baby. She only wants the thing wey no be her own. Kasala don scatter o, my people. UK Zoo come tell Christabel say make she no worry. Say im go put Judy Austin where she belong. If she feel say to use all her dark powers na im be power, him no wan talk since, but him now go put Agadi na my baby where she ma belong. My people, matter full o. Agadi na my baby wan kpai another man pikin. Upon say you ma you born baby girl with Mr. Obasi, that one you no dey count am? You no dey count am? Na only Yul Edochie own na you dey monitor how many pikin dem wey e get. Chow, chow, chow. My people, my people, this is Christabel o. She dey beg all of una. Make una please help her. Make Agadi na my baby no cross, come close to her. Chai, Agadi na my baby. True true, na the real Ekwensu be this, real one. Because of just Christabel carry belle for Yul, e no fit am. She don born. She don born. My people, I wan draw my curtain here. I wan rest my case here. Christabel don talk am say Agadi na my baby. She dey put so many things for my belle. Say she ma, she no understand. Ah, my people. We thank God say Christabel go meet Ugezu, J Ugezu. Agadi na my baby dey fear Ugezu well well. We come dey feel say truly truly because dem dey meet for the spiritual realm and she know who Ugezu, J Ugezu be. My people, I wan draw my curtain here. I wan rest my case here. In case you don dey ask who dey talk since I never introduce myself, na Hot Congo Sadis be this. Please kindly like my video, share my video, and subscribe if you haven't. Pray for Queen May and im pikin dem. And then again, please don't forget to always on your notification bell. One more time, I will be back in a jiffy. Na Hot Congo Sadis be this. Thank you so much. I do really appreciate each and every one of you here. Thank you, my people.